Itinagan ti Ama. Napalabas. Nagbaligi ni Maximo iti pananguram na iti may sa pagtaengan, ket nairaman ti sang kapamilya anauram. Napalalo ti ladingit dagiti agindag iti San Bartolome, nang runa ken ni Mayor Arrogante, gapu iti napasamak. Iti sabali a bangir, kinasarita kampay idi ni Don Leon ni Hepe Salvador, may papan iti napasamak. Ngem ti talaga gaya marantana, ket tapno maamuan na no nagtaudan ti kabarbaro a mobil dagiti pulis. Nadlaw ni Hepe Salvador ti sabali adjar ti Don, bayat ti panagsarita da. Nang runan ti limat agura na ken ni Mr. Wong. Napan nga rod ti Hepe iti mansyon dagiti Rugante. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. At dala ko sumagmamano a banag akayat ko asaludsudan kan ka. Ha? Imbestigaran lang ka di, Hepe Salvador. Saan, Don Leon? Anya ko maaga po nga imbestigaran ka. Awan mo ti aramida madakes, saan ka di? Talaga mo't nyawan. Amam mo na, Hepe. Nabayag ka nagpapaay kas Hepe diti San Bartolome. Amam mo na. Awan ti dakes nga ramid ko. Amok dayta, Don Leon. Kayat ko lang maamuhan. No apay akasla kagurayo ni Mr. Wong. Anya? Siya? Kagurag ni Mr. Wong? Dayta tinadlaw ko, Don Leon. Hepe! Apay anak ko namti kasta. Di matindayaw ko pa ni Mr. Wong kapo kadagiti mararamida na dito San Bartolome. Apresarek, ti kinasingpat na. Ita, ibagam kiti na kagurak. Don Leon, may saak a pulis. Masirok ko no agsasaw iti pudno ti may saak tao. Wano agpampamarang lang. Hepe Salvador. Ita, kayat ko amaamuan. Anya ti makagapo. Apay akasla kagurayo ni Mr. Wong. Nangagmuan siguro ti imbaga ni Hepe, Yaya. Nalawag ti sinaludsod na kan ni Papa. Ngam saan asinungbatan ni Papam ti saludsod ni Hepe. Inyaw awan na ti saritaan da. Yaya. Iso apa nagkunaak. Gat awan matirumbang apagdwadwaam. May papan iti panagsiningad da Mr. Wong kan Papam. Tsak amo, Yaya. Ngamin, natibtib ka ti panagatap amarikliknak. Ngam ti panagtalot ko ita kan ni Papa. Di ka di maamak, Leon. Anya mananday tangay bagbagam si Kachona. Ultimo ni Hepe Salvador kat nakadlawan iti mapaspasamak. Nadlaw na nga dati saan anasaya at ang mapaspasamak iti nagbautan nyo ka ni Mr. Wong. Awan bibiyang ko kini Hepe Salvador. Anya? Anya ko mati mo daya Hepe. Kunang dayay. Kat saan arumbang nga iraman ko apagparikutan. Talaga kaya mapinaypay sumarting. Inaramid ko lang ti rumbang, Simon. May saka pulis. Ket rumbang lang ikak iti importansya dagiti banag anam na makatulong kada kami. Tapno masulbar mi dagiti kaso anasken arisutan mi. Anya langin ti reaksyon ni Don Leon. Ay, nasirip ni Don Leon. Nalaingag pamarang. Saan ko anapagpudno? Di na inaklon akagura na ni Mr. Wong. Darding, amangan mo't nagpaiso asaan na akagura. Simon, may isa ka pulis. Kabisadok no kaano nga agpampamarang, kan no kaano nga agsasaw iti agpaiso ti may sa tao. Darding. Ala, palabsak day dyan na palayo ko. Ngam saan nga agsigsigurado ni Don Leon. Jack agsardeng. Aging ga adyak makaala iti natibker nga ebidensya, amang panagnak iti nadlaw ko. Amo, sana narumbang nga pakibiyangan nyo pa'y tararamidan ni Mr. Wong.
Dagiti idundunar na, ti kahit ko asawan. No jak pakibiyangan dagita. Sigurado a panunutan ni Mr. Wong asim mo ko akon kenkwana. Amo, Jak kaya ta panunutan ni Mr. Wong analakak gaya masumogo. amo, no maminsan, kasayatan nga gulimag kayo, tapno sana masirok ti kabusor, no anya ti pampanunutin nyo. Ah, Nalipatan nyo ka din dayta, ngayon mula yo iti isip ko. pugi. Sapay ko ma, tadi nakagura, amo. Ipalpalagip ko lang ti may sana patag nga estratehiya, nga insurum kanya. Pagsakana ka, Maximo. Pagsakana mamin tao tayo. Apay, boss. Ada ka di parikot. Amang ano niya plan-planuan dahil siya, Don Leon. Pagkunan nyo, boss. Naulimag kami ni Tatay Chay, Don Leon. Nalipatam ka din, Maximo. No naulimag tanom, sikulado na uneg. No naulimag mga tao, nang luna kabusol, ang mga nuada sa bali, pang-pangkapan na. Anya jay ko namchona. Saan ang naimbag tiyo may ditoy ni Hepe Salvador? Chona. Sigurado ang nakarkaron nga agatap ni Monica. Panunutan na lakit di at talaga nga adda ti madi nga aramidam. Pagrebengam nga ibaw ing ti isip tanak ta. Iti kasta. Saan niya agatap iti kompormiladitan. Leon, Iswasi kalatan ti makamukan ko na. Jak kayat niyag panunot iti sa bali ni Monica. Katkas iti nakon-akon. Pagrebengam nga ibaw ing ti panunot na. Makamupay lang ni P1 Mentes amang idaulo kadag iti kakaduami nga agronta. Tabarang no makasalaw da iti impormasyon. Ang makatulong kada kami amang sulbar iti sabali pa'y akaso. Anas kan arisoten mi. Sigurado... Jak lakit ang bitak. Misimun day ta. Sartang ko tulungan. Simon! Oh, Narding, si Kagaya. Papanam, Iti nakapasamakan ti uram. anya? Tinasayat, aglugan kan. Agturungak matlangi jay. Agiddantan. No may papan iti umay ni Hepe dito'y mansyon, kat nagsarita dakin ni Sir Leon. Talaga asaan anasaya at ti epekto day jay kin ni Monica, ma'am. ising, Diyak kayat ti aglibaken ka, Ma'am Jonah. Ngam limad anangag ni Monica tinagsaritaan da Sir Leon kun Hepe. daytan ti magbagak. Kat, anya ti reaksyon ni Monica? Nakarkaro itaan anapasingkedan ti atap na, nga adda madingar aramiden ni Sir Leon. Anya? Dayta ti agpayso, ma'am. Ket ti pagdanaga, amang ano anya manen ti mapanunot ni Monica nga aramiden. Nakakaasid na gitinairaman iti nauram da ito'y abalay Narding. Simon, Asino nga dati awanan puso ang nagaramin iti kasjay. dayta ti dimi pa'y laambong aging gayta. Ngamsang agsarsardang dagiti kakadwak. Kan uray sak. Tirigat na Narding. Awan na pulos ti makuna dagiti kalugaranda. Wana, tasigon ka dagiti karubada. Kat nasingpet ti pamilya na iraman iti uram. Awan na pulos ti kaapa. Wano ka ginurada. Narding. Iso amarigatan kami amang sulbar iti kaso. Panagkunam. Posible nga tanga da pa kainaigan dagiti dupang ngagbasak-basak dito San Bartolome. Posible dayta. Tadagiti dupang. Talaga kabalan dati agaramid iti nakarimrimon apasamak. Ising,
Sir, ada ka di paaramid yung kanyak. Malagip mo ka di. Noan niya timbagakan ka iti, ha? Sir. Anya timbagakan ka, isi? Sir. Jay. Anyang aminan day, Jay, sir. Salpag ka. Naglawag di bilin kukin ka. Ano sa dino man ti papanan nyo? No asino man ti kasinarak yo? Kat ipagkaamong kanya. Ngam apay adi mo inyawag kanyak akasinarak gayam ni Monica dayjayam Mr. Wong. Sir, pangaasim ko di na ko makabilang. Pakawanan na aknudyak inyawag kada kayo. Amok ngamin nga agpungtot kayo. Sing! Pakawanan na ko sir. Pangaasim, di na ko makabilang. Nagpaligay ka na urim paalamit ko ka, Maximo. Isuhamok, agpaligay ka matlaing ipaalamit ko ita. Anya day ta, boss? Payat makumikom pa lang polis, aging mimbestiga la pasama kulam. Kayat ko, agalamit ka manan sa pali lilipo. Awan ti parikot, boss. Day talaga yan. Tumngag ka na impag, Maximo. Hindi kasta. Hamo malalamidam, may papan kayat ko mapasamak. Ay namang tuna. Impagarup ko no dangranak ni Sir Leon. Napalalo ti buteng ko itay. Ising, Nakabutbutaeng, ma'am. Uray laag ngariat ni Sir Leon itay kasarsaritanak. Amok analaos ti pungtot na. siya kung tagkid daw iti pasensya iti kasya na pasamak. Pasensya amla ko man ti asawa. Ma'am Chuna. Naimbaglaangan tadi kan nagrason. Iso asaanon anadagdagan ti pungtot na. Ay talaga nagkidkid dawak latan iti pamakawan, ma'am. Diyak ngamin kayat nga ad-adda makaungot kanyak ni Sir Leon. Impagalob ko no din ako nawagan pa, Don Leon. Anya kumaga po, Mr. Wong. Don Leon? Noon niya man tinapasama kiti kan labas. Napalabas ang tagajay. Awanan kanya. Sigurado ka kati. Di ka kadiyag talaga kanya, Mr. Wong. No, Jack, talagan ka. Saan ko kuman sinong bata nawak mo? Agyamanak no agtalig ka may laing kanya, Mr. Wong. Lombang lang. Partner ta business. Lombang lang talag ta maysa. Iti kasta, kadayon swerte business. Tay talang makunak, Don Leon. Delikado. Naingat ti panagronda dagiti polis. Kat naingat matlang ti panagronda dagiti gwardya dita munisipyo. Ang mga noanyakit diti mapasamak. Ngamsan arumbay nga mapayak. Nasken na may patungpal ko ti kayat ni boss ang mapasamak. Tano mapayak. Ang mga namaksayan ti panagtalag na kanyak. Mapanak iti dayta banda. Aganadak lang. Sana rumbay nga madlaw dagiti gwardya kan pulis nga agronronda nga dagayam dakas apanggap ko. Iti kasta. Pards. Mabit lang. Timak ni Hepe. Anya daramidan ni Maximo iti dayta gundaway. Gagayem di uliwayan adenggen tituloy tinubela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas. Napan ni Hepe Salvador iti mansyon dagiti rogante ket kinasarita na ni Don Leon. Madlaw ang nakaunget ti Don kadagiti saludsod ti Hepe.
Ket imbaga na pa yan na sana rumbang nga imbestigaran ti Hepe ti Don. Kabayatan na, 5 da pinaliiw ni Monica ti panagsarita da Don Leon ken Hepe. Iso nakarkaron nga inatap ti balasang nga dati sa baling aramidan ti amana. Iti sa bali a bangir, may samana na panang riribok ti plano ni Maximo nga ipatungpal. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti ama. Saan arumbang nga mapayat? Nasken na may patungpal ko ti kayat ni boss sa mapasamak. Tano mapayak? Ang mga numaksayan ti panagtalag na kanyak. Mapanak iti day tabanda. Agan nanak lang. Sana rumbang nga madlaw dagiti gwardya ken pulis nga gronronda. Nga dagayam dakes apanggap ko. Iti Pards! Mabit lang. Timak ni Hepe Salvador. Delikado. Jak agi pakita iti pagatapan kanyak ti Hepe. Nas ka na malilaw ko. Ingatom dagiti imam. Ket inayadan ti sumango kanya. Hepe, makalibasan dagiti sursurutak ang makapatap titignay da lalaki. Maximo? Siya nga ron, Hepe. Nagturong ija dagiti talo lalaki ang makapatap titignay da. Nasiputak ida nga umar arubayan itay iti restaurant ni Mr. Wong. Anya? At dalakit di sa bali panggap dagi ija, Hepe. Nasken ang masurutan tayo ida. Kasta ka di. Sige. Awagak dagiti taok nga agronronda. Ni Mr. Wong ti kasarsaritam itay iti cellphone. Saan ka di? Wen, Kunak man no kaguram ni Mr. Wong. Apay nga awagam. Jonah, kasosyo kiti negosyo ni Mr. Wong. Apay ko maadya kawagan. Kan mabalin ka di, Jonah. Di ka mangirugi iti sarita na si kamot lang ti pagbalatagan na. Leon, Mala, maturog ka kiting. Di bon urayan ang makaraman kapay kanyak. Kapoy ti dayta apan nakipyang mo. Dagi ija na langit di, Hepe. Sigurado ka, Maximo? Wan, Hepe. Tinasayat. Agtalinagid ka lang ditoy. Da kamilangan ka dagiti kakadwak ti makamo. Ang, Hepe. Maximo, trabaho mi kas pulis daytoy. Sana rumbang amakibiyang ka. Ulitat, saan ka na sumurot? Da kamilangan ti makamo ka dagiti kakadwak. Agtalinagid ka lang ditoy. Dajayan ni Hepe. Nasken akartingat tagtignay. Nasken amay patungpal ko tinaibilin kanyak. Tano saan? Sigurado ang mapukaw ti panagtalag kanyak ni boss. Monica, apay adi ka pa'y naturog. Anya pa'y laeng ter aramidem ditoy. Iyaya ising. Oh, apay balasang ko. Adda ka di pari ko. Diya ka mo, yaya. Agka ka na't ti mapampanunod ko. Apay ngamin aya. Kaslang amin at dadagiti ba nag-asumrak iti isip ko. At jak mat maawatan no anya. Si kakit dimot. Apay ngamin nga adda ka pa'y la ditoy. Nunapan ka kumanaturugan. Saan ko maakasta ti mapaspasamakan ka ita? Talaga adyak ngamin makaturog, yaya. Takas itinakon-akon. Agka ka na't ti mapampanunod ko. Men, agsawar kayo. Masigurado nga dalang iti aglawlaw dagijay alalaki. Yes, sir. Imposible nga min anakaadayon dagijay. Nasiputak mat itay adito'y tinagturungan da. Iso asawarin tayo ti aglawlaw. Anya tayo dya agam loong? Ti munisipyo, sir! Nagranyag iti day dya apas sa ti munisipyo. Men, kartingan nyo! Agsubli tayo iti munisipyo! Darasin nyo, kakatwa! Diyos ko, adda mananda ka sa mapaspasamak. Nakaranranyag iti day taabanda. Adda lakit ti maururam. Diyak makaid na nga adda lang tinoy.
Mapanak iti ayan tinaran niya gabanda. Nasken ama amak no niya ti mapaspasamak. Kita no niya ti maaramidak. Anya ti mapaspas nga pogi. Amo, maururam ti munisipyo. Anya, asino daking kapuanan? Sampay nga mo dagiti tao tayo, amo. Anya ti kahit asawen dagiti nagsasaruno apasamak dito San Bartolome. Asino daking kapuanan? Bantayan nyo na imbag ti aglawlaw ti restaurant! Delikado! Ang mga ano niya ti mapasamak! Agridam kayo na imbag dita! Tumulong akpay ditoy! O sige, sige! Bye! Maximo? Apay nga da ka pala dito? Hepe! Di magsiyak ti makagapo. Nuapay nga da kinamat yung lalaki. Siyak ti nang ibaga kada kayo. Ngem apay nga da ka pala ang dito eh. Kaya't ko amamuan no nakamagyo da kaya lalaki. Ay, saan? Gaputakala at anakangag kamin iti kanal buong. Aniya? Ay, sayang. Hepe. Patsyak nga tapay kakabuwa da gijay. Posible nga iso ti aking gapwanan da ito yan napasamak. Anya. Posible da itasan ka di, Hepe. At da posibilidad da ita ngayong bagak. Ape ang nagsapa ka nakarupat. Di mat kunam nga datagas na napasama ka di munisipyo di rabi. Dayta nga ron ti makagapo, no apay amasapa karumwar. Nasken nga daak iti munisipyo. Jonah, amang anoan niya ti mapasama. Apay nagtalinaid ka pa lang dito balay. Anya, Bayam dagiti pulis sa mga ramid iti trabaho da. saan ang mabalin? Nasken nga daak ijay. Tasyak ti mangidaulo kadagiti adda iti babaag. Isa pang nga asim tadi naklapdan. Nasken ang mapanakon. Maximo, hamangan mo no nagatap kan ka hepe, no kastagayam napasama. Boss, pulido tin sayang kat ko aplano iti rabi. Uray nakita na kijay ni Hepe. Adayo nga atapan na nga dapakay naigak itinapasama kay di munisipyo. Sa pakay, dakal talag ko kan ka, Maximo. Patsaka mo malalamidam. Boss, Kam kayat ko maamuhan, no anyaman mapasamak ha? Nang luna, no intilogit na ka hepe. iti ka naman, boss. Jak to gilimad kan ka. Kayat ko pa yan apatayin nak. Gantiag balinakit din at traitor kan ka. Kaya't ko kumamati rumwar yaya ising. Nga maadamot dita ni Papa. Monica, Sigurado adi palubusan. Dandan ni di napay kayat arumwar ni Mama diti balay. Saan ka di? gaputa dakat nga ron madi anapasamak iti munisipyo. Yaya, Ay, no apay met nga main nga agsasarunon dagiti saan anasaya at apagteng dito'y San Bartolome. Itay laeng kalabas, addamanen dagiti nakaam-ames apagteng. May sa pamilya tinairaman iti nauram apagtaengan da. Ita, jay met munisipyo. mamati ak nga adda makagapon no apay ang mapaspasamak ti kastoy yaya. Kat dayta ti kayat ko amaamuan. Madama akam kamaten mi dagiti lalaki ang makapaatap titig da idirabi, Mayora. Naklaat kami langan, idinakangag kami itigimloong. Hepe, Di mi impagarop at igayaman munisipyo. Naamuan mi laangan idi mangrugin ti uram. naimbag ta itila ang entrance ti nauram, hepe. Naimbag ta saanan ang nagkayamkam ti apoy. Alisto na karesponde dagiti bumbero. Iso ana ideklara adagos ti fire out. Hepe, Ngem ti sana may katiti isip ko. Ket ti may papan kini Maximo. Jay tao ni Mr. Wong. ha? Apay ti tao ni Mr. Wong. Nakitak ni Maximo idirabi.
sakbay ang napasamak ti amin, Mayora. Kunana sursurutan na dagiti lalaki ang makapaatap ti tignayda. Anya? Hepe, namnamaag ka maaramid ti Rumbang. Nunaskan ang maimbestigaran ti tao ni Mr. Wong. Namnamaag ang maaramid dayta. Papa, Adda masapol mo, iha. sapay la kuma tadi kay agungat. Kat palubusan dak kuma. Anya. Sa dino ti papadam. Madanaganak para ka ni mama. Kayat ko timapan iya munisipyo. Mangrabrabag ka kadi, Monica. Papa, Amo matnoan niya tinapasamak saan kadi. Ita, ibagam ka niya, akayat mo ti sumurot ija ayan ni mamam. Kayat mo ti may sagmak, ha? sa anak mat siguro ang maisagmak. Taawan mat siguro ti dakas ang Saan ka arumwan? Agtalinaid ka dito mansyon. Tanatalgid ka ditoy. At imbitasyon kanyak ni Hepe, boss. Maximo, Amo ka may papanlakit di tinapasamak. No apaya kayat ni Hepe ti makisarita kanyak. agtalagakan ka, Maximo. Pacha ka mo malalamitem. Sigurado ka bala malilawan dahil jay hepe. Boss, Relax, Maximo, ha? Di kagtanag. awan ti rumbang nga pagdanagak, boss. Kat kalpasan ti pa nagsarita mi ka ni Hepe. Kidawag nga danto manin isayangkat ko sa bali a plano. Dahil ta kayat ko kan ka. Nibal si day. Ha, sige. Sika makamo, Maximo. Kas nakon, takal panagtalag ko kan ka. Nasabat ko ti tao ni Mr. Wong di terwar ti presinto, Narding. Laplapas mi ang nagsarita. Ha? Karaman iti investigasyon ti tao ni Mr. Wong. Anya? Narding. Amo ka sana rumbang ang makibiyanga. Ang mabalin ka di amamuak no apay? Sakbay nga na napasamak ti kasjay iti munisipyo. Nakitak ni Maximo. Anya? Nay, anya ter aramidan dahi a Maximo. Apay nga dahi ti dahi lugar. Day tangarot kat. Iso akayat ko amamuan ti amin. Day tatiga po na no apay apinayabag. Kat kinasaritak ti makannawan ni Mr. Wong. Naimbaglakit din ta saan anapuruan to'y munisipyo. Naimbag ta itila ang entrance tinadamage ti apoy. Tano na iraman anauram dagiti agkakapatag a papeles, kan dagiti computer ditoy. Sigurado adakkel ko maparikot. Tinasayaat. I-save ko iti USB dagiti importante a files nga da iti computer ko. Narigatan. Amang ano adantuket di saan anasayaat a mapasamak. Kapintasanen nga ada backup files ko. Tapno jak tuket di agparikot. Jak ngamin ambo. Amang ano at numero laang ti umawawag ti agparparang iti cellphone ko. Sungbatak nga ta. Wano saan? Asino ti umawawag ken ni Mayora Chon Arrogante. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotaso. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon.